Чӑваш Енре паян 26 вырӑнта техосмотр тухма пулать. Пӗр операторӑн ӗҫне чарса лартнӑ. Ҫакӑ автоматизациленӗ техосмотрӑн хыпарламалли пӗрлӗхлӗ системине йӗрке ыйтнӑ пек кӑтартусене паманнипе ҫыхӑннӑ. Ака уйӑхӗнчен техника тӗрӗслев енӗпе улшӑнусем пур. Ҫак тата ытти ыйтӑва лаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансен ларӑвӗнче хускатрӗҫ. Ака уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче транспортсен техосмотр тухмалли йӗркене улшӑнусем кӗртнӗ. Ҫитес ҫултан 4 ҫултан пуҫласа 10 ҫулти ҫӑмӑл автомобильсен 2 ҫулта пӗрре техосмотр тухмалла пулать. 4 урапаллӑ тус 10 ҫултан аслӑрах пулсан ҫак ӗҫе кашни ҫул тумалла. Транспорта халь ҫеҫ кӑларнӑ тата вӑл 4 ҫул таранччен ҫеҫ ҫул тӑрӑх чупсан тӗрӗслев пулмалла мар. Йывӑр тиевлӗ транспортпа та ҫӗнӗлӗх пур. Енчен те таксире ӗҫлекен транспорт 5 ҫултан аслӑрах пулсан, вӗсен ҫур ҫулта пӗрре техосмотр тухмалла пулать. Ҫӗнӗреххисен ҫулталӑкне пӗр хутчен ҫак ӗҫе пурнӑҫламалла. Халӑха турттаракан автобуссемпе ытти транспорта та ҫулталӑкне пӗр хутчен тишкереҫҫӗ. Ятарлӑ транспортӑн та кашни 6 уйӑхран тӗрӗслеве кӗмелле. 4 урапаллӑ техника техосмотр тухнине ӳкереҫҫӗ. Унта тӗрӗслев миҫе сехетре пуҫланнипе миҫере вӗҫленни курӑнӗ. Ҫакна чӑнлӑха пӑсса кӑтартни ан пултӑр тесе йӗркелеҫҫӗ. Техосмотр кӑларакан пунктсенче кашни кун палӑртнӑ чухлӗ ҫеҫ транспорт тишкерӗҫ. Вӗсен ӗҫне полицейскисем пӑхса тӑрӗҫ. Техосмотр тухмасӑр ҫӳрекенсене, паллах, штраф та хурӗҫ. Диагностика карттине илменнисен 2000 тенкӗ тӳлемелле пулӗ.